Tutorial cara mendownload lagu MP3 dari video YouTube. Tutorial cara mendownload lagu MP3 dari video YouTube. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Pak D Tutor. Channelnya tempat berbagi ilmu tutorial, teknologi, gadget, dan lain sebagainya. Di sini saya akan memberikan tutorial cara edit suara asli menjadi suara Google. Sebelum lanjut ke tutorial, yang belum subscribe silahkan subscribe dulu ya. Karena subscribe itu gratis dan menjadi penyemangat kami untuk selalu menghadirkan konten-konten yang terkini dan konten yang bermanfaat. Berikut ini adalah video dengan menggunakan suara asli yang belum diedit. Kemudian akan kita rubah menjadi suara Google. Tutorial cara mendownload lagu MP3 dari video YouTube. Kemudian kita akan rubah suara aslinya agar menjadi suara Google. Seperti ini. Tutorial cara mendownload lagu MP3 dari video YouTube. Pertama-tama siapkan video yang sudah diediting sedemikian rupa akan tetapi masih menggunakan suara asli. Langkah kedua, kita memisahkan atau mengekstrak suara dari video. Langkah ketiga, kita merubah audio menjadi teks. Bisa juga dengan menggunakan bantuan aplikasi MP3 to Text atau Speech to Text. Langkah keempat, kita menggunakan aplikasi CapCut untuk merubah text to speech, disesuaikan dengan nada suaranya. Jika langkah 1-4 sudah selesai, maka kita tinggal menyimpan hasil video editan tersebut, maka video sudah jadi. Saya sudah menyiapkan satu video yang sudah saya edit sedemikian rupa tapi masih menggunakan suara asli. Kita akan ekstrak dengan bantuan X9 Converter. Pilih video. Suara asli. Saya konversikan ke MP3. Setelah itu, kita akan buka Google Chrome. Kita masuk ke web Vocalmatic. Ubah MP3 ke teks online. Yang ini ya. Setelah itu login dengan akun Google masing-masing. Ini nggak perlu saya ajari, udah pada pinter semuanya. Setelah itu nanti masukkan file MP3 tersebut ke dalam web ini. Setelah proses selesai, maka kita akan mendapatkan script, yang mana script ini bisa kita jadikan sebagai editing dalam pengubahan suara asli menjadi suara Google di aplikasi CapCut. Dan tenang saja, jika kita salah ngeklik, maka kita akan juga mendapatkan email yang berupa script tersebut. Langkah selanjutnya, kita masuk ke aplikasi CapCut, kemudian tambahkan teks. Kemudian kita salin teks yang kita dapat dari Vocalmatic ke dalam aplikasi CapCut. Setelah pengisian teks semuanya sudah selesai, langkah selanjutnya adalah kita merubah text to speech dengan pemilihan bahasa Indonesia dan suara wanita 2. Ini adalah video sebelum editing dan sesudah editing. Tutorial cara mendownload lagu MP3 dari video YouTube. Tutorial cara mendownload lagu MP3 dari video YouTube. Cukup sekian tutorial dari kami. Jangan lupa untuk like dan subscribe-nya.